Mitolozi boul lemond, se pli gran mitolozi ki existe di mileniom. Mileniom ve dir le 1000 dernie lane. Ofe, mitolozi boul lemond, li existe depi anviron 500 an de sela. E mo finn fer enn paz Facebook lor sa non la, mitolozi boul lemond, e nou finn koumanse par minorite 1. Nou finn vinn de dimoun, trwa dimoun, kat dimoun, e nou pe grandi zour an zour. Kar se vreman, se pli gran mitolozi ki existe. Ki nou trouve azordi, tou bann dimoun intelizan, bann intelektiel, tou bann dimoun ki finn etidie, finn bann diplome, bann gradie, zot tou konvinki ki lemond enn boul pe tini dan ler, pe tourne 1009 miles par lertan. E mwa mem, mo ti enn gran ferm krwayan de boul lemond pandan plizier lane, e kot mwa mem, mo ti kontan, mo ti pasione pou fer letid konsernan astronomi, tousa. Me, enn moman done, kan mo ti pe fer letid lor enn revelasion, kot Almighty finn dir koumsa, depi kreasion letan, tou letan finn ena 12 mwa, e dan sa 12 mwa la, ena 4 mwa interdi. E parey kouma pou tou bann revelasion, nou bizin al feyte, al fouye, pou nou kapav retir laverite depi bann foste ki finn melanze. Donk, sa, le Satan, lediab, ki li finn fer, li finn melanz laverite ek foste ansam. E pou azordi ou al konprann, ou pe bizin fer boukou, boukou plis zefor pou ki ou kapav retir laverite depi foste. Se pou sa ki mo dir, enn resersier, li vo plis ki 1000 blind followers. Mo redir li, enn researchers of truth, bann resersier, li vo plis ki 1000 blind followers. E lerla mo ti krwaz lor enn video. Letan mo krwaz lor sa video la, parski mo finn fer boukou letid pandan plizier lane, mo finn bizin al etidie tou bann kalandriye, mo finn bizin al etidie bann pozision zeografik, kot revelasion la ti desann laba, ki klima ena, tousa. Lerla ki mo ti krwaz lor sa video la. Me avan sa, mo ti trouv enn video, kot video la ti pe koz konsernan kifer toutlong lane, nou trouv mem mem zetwal. Donk, sipozeman, si lemond pe bouze, pe sot la, pe fer letour, pe fer tousala, pe ale, donk, kouma se fe-t-il toutlong lane nou trouv mem mem zetwal? Me letan mo trouv sa fason ki video la ti ete, mo dir, li ti interesting pou ki bann dimoun pe vinn avek enn bann nouvo ide, ideal. Bon, nou met li, mo pa ti ankor konsider mem. Me letan mo finn krwaz lor enn prev ankor ki ase solid, bann la dir kouma ki kan enn elikopter li mont dan ler, li hover, li tourn lor limem, san li al devan, san li al deryer, san li al dan drwat, san li al dan gos. Apre 2 zertan, mem 2 zertan, 3 zertan, 4 zertan, kan li poze, li repoz exakteman mem plas. Donk la, letan mo gagn sa pwin la, me la osi, mo pa finn sanz mo, kouma nou dir, bann hardwire, nou krwayans, mo gard li selman. Antan ki mo ti fer sians dan kolez, antan ki mo enn zelev de lasians, pou nou, tou bann ide ki dimoun amene, nou pran li kom enn ipotez, nou al analize, nou verifie, nou tcheke, ziska ki li vinn enn teori, ziska ki nou konfirme laverite. Me, pou sesi, mo gard li la, mo dir, bon, vreman, se enn kiksoz ki, si li vre, li met an dout la tou seki nou finn krwar. E lapolis Moris, mem le gouvernman, mem lotorite, mem bann resercher, seki ena elikopter, zot kapav konfirm sesi. Zot kapav dir, zot kapav pran elikopter, zot mont dan ler, zot hover pandan 1 zertan, 2 zertan, 3 zertan. Enn zafer, servi zot lozik, servi zot rasionel. Si lemond la pe bouze anba 1009 miles per hour, de fwa vites enn avion komersial, zot pa trouv, zot pa ti bizin trouv li, lemond la pe bouze anba. Zot pa ti pe bizin feel li, pe santi li. Bann la ki dir ou aster, zot dir, vinn pou sesi, zot vinn amenn enn deziem mif ki apel gravite. Mo pou koz lor mif gravite. Mif gravite, se kwa? Se, swadizan, lemond, kan li pe roule, li pe roul ansam, li pe sarye elikopter la ansam, li pe ale. Ok? Savedir, mif gravite, se enn lafors pwisan, for, ki li pe tini sa elikopter la dan ler, li pe ris li ansam, li pe tourn ansam ar li. E anmemtan, lafors gravite, li enn lafors feb, ki enn papiyon nek tap so lezel, de kout, li pe dekole, li pe ale. Donk, mif gravite, li enn lafors for oubien enn lafors feb? Nou pou revinn lor la. Nou pou revinn lor la, kot bann la, parfwa, ou trouve bann la fer boufon, swadizan, zot met enn boul lemond, zot asime ki lot kote delo bizin tonbe. Apre, zot dir, oh non, lemond li enn boul, delo la inn kole ar li toutalantour, e lemond la pe tourne 1009 miles per hour, san ki delo la fane, san ki nou pe mars anba lao, tousala, bann la finn krwar ladan, blind followers. E mo revinn lor sa size elikopter la. Oubien bann dimoun ki vwayaz dan avion mem, kan zot trouv avion pe aterir. Si lemond ti pe bouze anba, zot ti pe bizin pe trouv li, zot ti pe bizin trouv lemond la pe bouze. Donk, mo finn fer enn introdiksion konsernan mitolozi boul lemond, kot mo finn koz lor enn prev. Asirez-vous, dan sa paz la, e mem lor mo YouTube channel, mo pou vinn par santenn de prev, santenn de prev. E malerezman, kouma mo finn dir zot, Google ek YouTube, bann la finn sipres linformasion konsernan, kan nou pe vini, nou pe vinn expoz sa mitolozi, sa ilizion ki bann la finn kree la, pou ki zot gagn mind control, zot kapav kontrol ou, zot kapav kontrol ou, zot ena bann lintere ladan, ki pli tar zot pou tir zot prop konklizion, zot pou trouve a ki nivo, a ki pwin bann la finn kouyonn nou. Aster, li vre ki Lamerik pe dir lemond enn boul, NASA pe dir lemond enn boul, mem lepap, Vatikan pe dir lemond enn boul, mem Larabi Saoudit, e tou bann sek ansam, tou bann swadizan savan pe dir lemond enn boul, e tou bann relizion, tou bann relizion pe dir lemond enn boul. Me kan nou get dan tou bann lekritir, ena enn diferans ant relizion ek lekritir. Kot mwa, toultan mo dir, okenn relizion pa pe swiv zot prop lekritir. Se enn verite, li deranz boukou bann dimoun, me les mo met li kler devan zot, pena okenn relizion ki swiv zot lekritir. Parski koman se fetil, mo pou amene dan prosenn video, mo pou amenn 59 prev depi dan Koran pou vinn dir ki lemond pa enn boul. Mo pou amenn santenn prev dan Labib pou vinn dir ki lemond pa enn boul. Me kan ou get tou bann sef relizie, bann ki sirtou pe fer biznes, bann ki gagn kas, bann ki koz, pas bann mesaz pou gagn kas, pe anrisir zot lor foste, pe koz manti lor nom Bondie, pe met dimoun dan sek, dan legarman, bann la pe vinn dir ou lemond enn boul. Azordi, mwa mo pe vini, mo pe vinn prouv zot larealite. Pa zis realite ki existe dan lekritir, larealite siantifik, ki nou apel sians reel, ki nou apel larealite siantifik. Kot bann la, zot, bann sians manipile, bann sians andoktrine, kot zot donn nou, kot zot fer ou krwar dan bann kiksoz ki fos. Ena enn quote ki bann la dir, "I was born intelligent, but education ruined me." Enn quote famous, bien famous, "I was born intelligent, but education ruined me." Sa se enn gran verite vremem. Kan dimoun pou al trouve, pou al konpran, parski toultan, ledikasion, kouma mo finn dir dan enn video dan lepase, fer ou toultan aprann pou ki ou gagn travay, pou travay ou gagn kas. Me zame finn ansegn ou ki apel kas la ki ete. E mwa mem, mo'nn viktim de sa sistem la, mo'nn grandi dan sa sistem la, me mo rasir zot, si bann la pa ti vinn andoktrinn mwa depi zanfan, mo ti al plante, mo ti al fer lelvaz, mo ti al grandi bann zanimo, fer plantasion, lelvaz, lapes. Azordi, mo ti pou ena plizier plantasion, mo ti pou ena plizier zanimo. Me dan sistem kas, laplipar dimoun, kan zot sistem kas, zot gagn inpe biye, zot gagn inpe det, zot gagn inpe, vwala, inpe stres pli boukou. Zot gagn pli boukou stres e zot gagn, laplipar finn galope, finn gagn det. Me zot, toutlong zot lavi, si zot ti travay, mem zot ti aprann bann art, bann metie, zot ti pou konn kiksoz, zot ti pou kapav aranz zot prop lakaz. Me ki finn arive? Zot inn galoup dan enn sistem esklavaz, esklavaz pou gagn sertin konesans andoktrine, konesans manipile, konesans limite, e answit pou travay toutlong ou lavi pou gagn kas, papie, ki zame bann la ansegn ou laverite konsernan kas, papie. E kot mo finn dir zot ki pli divan, zot pou al trouve kouma bann la pou fini tou bann saving ki ou ena. Ou saving brile, anvole, si ou arive konpran laverite. Si zot anvi konpran inpe lor sistem kas, zot kapav swiv boukou bann video lor YouTube, malgre sa bann video la pankor siprime, kouma Atlantis Report, Financial Argument, zot kapav gagn bann linformasion konsernan kas ki ete. Ki ete kas? Donk, nou vinn lor nou size, mo pou fer enn video pli devan, mo pou vinn explike ki lemond li pa enn boul, mo pou amenn prev depi dan Koran, prev dan Labib, zot lib pou swazir. A okenn moman mo pa pou fors personn, a okenn moman mo pa pou fors personn, zot lib pou swazir, pou servi zot intelizans, me mo rasir zot 100%, lemond li pa enn boul ki pe tourne 1009 miles per hour, okenn lizie pa'nn trouve, personn pa'nn santi, pa'nn feel, pa'nn trouve, pa'nn konpran, me a ki pwin zot inn ansorsele, zot inn andoktrine. E asireman, tou bann pwin ki nou pe souleve, tou bann kestion ki nou pe souleve, bann la pou ena bann mwayin pou vinn zistifie. Parey kouma tou sek, tou krwayans, li kouma. Enn nidis, li dir ou kouma, pou dir zot kifer zot mars touni, zot pou dir ou kouma, kan ti kre Adan e Ev pa ti ena linz lor zot. Sa zot, donk, tou sek pou ena zot bann largiman. Me se zot, kouma mwa, mo dir, krwayans e lignorans. Krwayans e lignorans, se enn quote depi enn dimoun dan Lamerik, enn researcher, li osi, ki li finn dir, "Belief is ignorance", enn quote ki vre. Kan li enn kiksoz li vre, nou kapav pran bann kiksoz li vre avek ninport kisannla. Me malerezman, li osi enn krwayan ki lemond enn boul, lemond pe tourne 1009 mile per hour. Pli gran mitolozi ki ena dan lemond. Mo finn fer enn introdiksion e mo pou vinn lor la. Prosenn video, mo pou vinn prouv zot dan Koran, 59 verse ki pe vinn prouve ki lemond pa enn boul. E mwa, mo krwar dan seki revelasion Almighty. E osi, kan tou lemond de lot kote, 99% dimoun zot pe krwar lemond enn boul. Mwa, mo pe swazir pou et kote the Almighty. Enn minorite of enn, mo swazir pou et dan kote the Almighty, pou dir laverite. E kan mo pe vinn dir laverite la, asire zot, mo pa pe dir sa pou gagn kas, pou gagn inflians, pou gagn enn vot, kwa ki se swa. Mwa, mo pe dir sa pou mo rapros mwa avek the Almighty, pou mo fer travay ki bizin fer, pas lemesaz an tout verite, pou kapav retir zot depi lesklavaz, parski, kouma mo finn dir zot, 99.99% zot dan lesklavaz. Ena bann ki swadizan pe konbat sistem Satan, kot zot andoktrine plintan dan sistem Satan, e kot zot pe vinn argue, zot pe amenn gran, gran largiman, pe vinn dir ki lemond enn boul pe tourne 1009 miles per hour, e azordi mo pe vinn prouve, dapre lasians, dapre lozik, dapre calculation, dapre Koran, dapre Labib, dapre mem bann Vedas pou bann Indouis, mo pou vinn prouv zot ki lemond pa enn boul. Pli gran mitolozi ki finn existe, ki bann ankor pe kouyonn dimoun, zot pe kouyonn, ankor pe kouyonn dimoun. Mwa, mo finn dir, si lapolis an dout seki mo pe dir, zot ena pou pran elikopter kazern, mont dan ler, zot bizin trouv li, zot bizin trouv lemond la pe bouze anba, zot bizin feel li, si elikopter la pe bouz ansam avek lemond la, zot sipoze trouv li. E enn avion osi, kan li dekole, kan li ariv lao, kouma nou pou vinn explike, si li pe al mem altitid, pou ariv enn moman done, li pou trouv li dan lespas. Parski li bizin bes bese, bes bese pou li fer kourb la. Me seki bann pilot kapav konfirme, kan enn avion ariv lor so high altitude, li kontign al la ziska so destination. Kan li pou koumans desann, li fer ou kone li pe koumans desann. Donk, airplane, nou pa dir air globe, airplane. Donk, li ale, li al drwat, li plane, li al drwat. Enn sel altitid, e kan ou gete toultan, seki ou trouve, ou trouv li straight. Me selman, ou lizie, li aret ziska enn nivo ki ou kapav trouve. Ou lizie aret ziska enn nivo ki ou kapav trouve. Mo pe demann zot, al fer zot resers, al reserse, se enn gran andoktrinasyon ki finn kouyonn, pe kouyonn tou nou bann zenes, tou nou bann zanfan dan lekol, dan nou bann institisyon edikatif, dan kolez, dan liniversite, pe kouyonn bann la. Mwa mem, mo finn krwar ladan konbien tan mo finn fer letid astronomi, me mo finn trouve, kan mo finn al resers konsernan enn revelasyon, mo finn al trouv laverite 100%. Si mo pe vinn koz enn kiksoz koumsa lor sa size la manti, sa Almighty pou la pe trouv mwa, mo konsian lor la. Me, si zot, apre ki zot gagn bann mesaz kler, si mo vinn avek zot 59 verse dan Koran, 100 verse dan Labib pe prouve ki lemond pa enn boul, zot, kan zot al dan lodela, zot va dir the Almighty ki zot finn swazir pou krwar NASA, pou krwar bann intelo, bann ki ena kas, bann ki ena pouvwar, linflians, zot finn krwar bann la, me zot pa finn krwar enn dimoun ki finn pas enn mesaz an tout klarte, dan tout sinplisite, kler, enn mesaz parfe. Se a zot de swazir, se a zot de fer zot swa. Me mo pou vini avek boukou bann prev, par santenn, par milie de prev. Se enn fason ki mo finn trouve wise pou mo tackle, pou mo prouv bann dimoun ki zot inn ariv gran tan pou sorti dan tou sek dan legarman, tou sek finn fabrike par lezetr imin. Donk, se enn fason, kouma nou dir, zot blese, finn kol enn plastoplas lor zot. Me kouma mo kapav tir sa lor zot san ki zot gagn dimal? Donk, mo pou vinn prouv zot ki lemond pa enn boul. Mo pou amenn santenn, 200, 300 prev pou vinn prouv zot. Pli gran mitolozi ki ena, se lemond enn boul, li pe tourne dan ler. E sa foto ki zot trouve lor internet la, se pa enn foto ki'nn tir foto, sa se enn foto montaz, Photoshop, ki finn fer par NASA, zot finn fer enn Photoshop. E kan zot download bann foto la, ou trouve, ena bann foto Lamerik li tipti, ena foto Lamerik li pli gran, ena foto Lamerik li pli gran. Ou trouv dan bann foto la, li ena kontradiksion dan zot bann foto. Se enn foto trikaz, enn foto monte, se pli bann CGI, e ou trouv zot bann foto astronot, kan ou trouv zot bann foto astronot, ou lakord abondan, zot swadizan zot pe anvole, bann la pe trap lakord, pe resi, pe desann. Ena ki zot fer dan bann pisinn, ena ki zot fer dan bann plas kot nou trouv lera tou ladan. Ou trouv dimoun pe filme dan zot, dimoun pe dibout lot kote pe filme dan zot kas. Premie fwa ki zot ti al lor lalinn, Ou trouv dimoun pe filme dan zot mas la la, ou trouv dan laglas la, kan ou rese, ou trouv dimoun pe diboute dan la pe filme zot. Donk, ki kalite mansonz, ki kalite mansonz Satan finn misguide bann la pou, e azordi, tou nou bann institision pe krwar ladan. Bon, mwa, mo pe vini pou vinn reforme. Se pou sa ki mo finn pran status reforme, reformater pou let imin, pou Lil Moris, pou bann Morisien, pou tou bann relizion. Mwa, mo finn dir zot, mem si Vatikan laba, bann la pe dir zot kouma lemond enn boul, zot Labib, Koran, pe vini pe dir zot kouma ki lemond pa enn boul. Donk zot swazir, apre zot al rann zot kont dan lodela. Mo remersie zot, big up fon mo leker e lape lor zot tou. Mersi.